Yo, yo, yo. Mi arti kadi, min ne en tant que no woodi mi yaata. Bien. Eyo la. Très bien. De bonnes nouvelles. De bonnes nouvelles, de bonnes nouvelles, de bonnes nouvelles, de bonnes nouvelles. Si je suis là, là, c'est quelque chose de très, très, très important. Vous voyez, moi, quand il y a des nouvelles là, je ne dors pas, hein. Ah, je ne dors pas net. Hara ɗon anndi bandiiji no luttunoo. Hari jamaa on anndaali fii ɗin. Partagez, on va bouger. Je dis les informations. Ah, min mi ronkataa jonnugol si no laamu Alpha Condé ngun no weccineede. Si ɓe soofineede, mi jonnay on information ji ɗin. Haray non ko honɗum mi ari on yewtugol? Awa, hannde kadi, hannde kadi Konaakiri waalete kono ɗaanetaake. Hannde kadi Konaakiri waalete kono hirtetaake nani. Hannde Konaakiri waalete kono ñalletaake. Haray mi ronkataa, mi arii kadi. Naane ari ɗen ka Sule Caangel, ɗon en pari. Mi artii kadi. Yeah! Haray kala mo winndaali ɗoo Colonel Doumbouya, félicitation, pati maa ko siitege. Haray en alda. Colonel Doumbouya, jooma barki ɗi, propriétaire de la Guinée. Colonel Doumbouya, ina famma. Yarne lan ndiyan ta mi piito weltaare. Colonel Doumbouya barkinaaɗo lanɗo leydi ndin. Ee, mi yahi kono mi artii kadi. On anndi mi woowaa arde laabi tati jemma gooto. Kono hannde no yoni yokku. Colonel Doumbouya wi'i kala secrétaire général e ministre ji Alpha Condé ɗi fof o faccintinni e leydi, o wotoru luttata. Fof o itti, o laɓɓini to, o laaɓi poste le nettoyeur. O laɓɓinani en ton. E Allah, neene an neene. He Doumbouya. E Doumbouya. Doumbouya, si min ni ma la weltani ma, mi waawataa hattinde. Hakkunde Allah. Ko fii tun tagaaɗo sujjanta tagaaɗo. Sinon t'es roi. O ittanii men kala secrétaire jo Alpha Condé mo nomunu. Fop o weccintini e leydi ka jemma ɗo. Dekereeji ɗin, anndi ko ɓe nanta ko magu ndun ko jemma weli. Ko jemma wardani ɓe. Haray o holli kanko Doumbouya, tous les secrétaires généraux des départements ministériels des régimes déchus d'Alpha Condé limogés. Ho, janngo wure fatata ka mon. Doumbouya. Doumbis. Doumbis. Vraiment wonu nani. Mi feetago e si min ni miɗo sutenu ma. Hee. Awa janngo si weetii Konaakiri haray no woodi ko wowlee. E Doumbouya. E Doumbouya. Ah, Doumbouya. E Doumbouya. Tonton Momo lan salmina on. Biro an tanti Binta Bari lan yuuro on. E lan yuuro kadi biro an. Lan salmina kadi. Lan yuuro biro an ɓe Paris, Binta Ba, lan salmina Baylo Bulldozer. Kanko Colonel Doumbouya, o limo aussi ministre ji Alpha Condé ɗi fof o faccintinni ɗe leydi. O yiltitii ɗon, anndi e jabandi hoyno ton, sikku koye kañum yaata. Doumbouya. E Doumbouya. A Doumbouya. E Doumbouya. Janngo Doumbouya. Anndi, mi haalanan ɗo histoire. Wooduno écrivain jo rewɗo Lagine. O wi'i nde leydi ndin no laamee, ndi golle, nde Lagine no golle. Ko sooriijo taw arata, nettoya leydi ndin haa ndi laaɓa. O organisa élection, o jonna civil jo. Ko on civil jo waawoyta développugol Lagine. On écrivain jo no woodi, yimɓe ɓen no anndi fii mum. Ɗum non, c'est les vraies personnes qui connaissent cette histoire. Awa ɗo non hewti, Doumbouya no laɓɓinde, Cellou Dalein ara golla. Awa laaɓani jama on poy. Doumbouya, félicitation haa ka nder suudu mon kankan. Hakkunde Allah na huɗaaɗo. Doumbouya, o lanciti armée on. O gayni ɗon. O lanciti hooreeji ɗin. O gayni ɗon. Awa kala hekkuɗo ɗo ko secrétaire jo Alpha Condé. Aray janngo bimbita dawdey. Na meere kalum mo yiɗa o, secrétaire fof no doga e birooji. Hino doga, no doga tun, no doga, no seeka leydi. Menen. Ah, ɗo maayi mokko. Ɗo, Doumbouya limosii on. O limosiri on ni. La ilaha illa, alhamdulillahi rabbil alamin. Dumbuya! No e jaati e libérateur. Jaanaa ko yimɓe ɓe miijinoo kon woni ton. Awa jama hannde ko ɗum waali Konakiri. Dumbi show. Dumbi show l'homme fort. Ah, min mi anndaa si ke caméra laay, min ko jannguɓe ɓen tun mi haalani. Mi wi'i, ñannde goo écrivain jo rewno Lagine. Ayo rewi ɗon, o wi'i nde leydi ndin no développa. Ko soorijo arata, nettoya laamu ngu, haa ngu laaɓa pos. O organisa élection, o jonna civil jo golla. Ay Dadis ari, menen men sikkuno ko Dadis, kono jaanaa Dadis, ko Dumbuya. Awa Dumbuya rondike, o rederesi, o rederesi. Secret, kanko ko yo baka, et puis min ni on, mi ɗaɓɓanay Cellou Dalein lunette wi ɓalewi kis, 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 ko o watto. Hara yimɓe ɓe yiyataa mo gite ɗen. Hara ko ɓalewi kir. Hara ko rewi o goɗɗo yiyataa mo gite ɗen, sakko ya ko Cellou feƴƴi ɗo. Yeah! Haray ko ɗum fewndi Konakiri fewndo ɗo, ko ɗum waalata ton kadi. Janngo, janngo on nanay, janngo si weeti. Kala non hawruɗo e o vidéo ɗo, partage mo. Partage mo, fii yo jamaa on andu. Kon ɗum fewndi. Ko non anndi ton message ji RFI. E yo, je t'ai envoyé des messages de RFI. Menen na RFI laami Lagine. Menen Lagine ko Dumbuya laami ton. Haccu amen alaa RFI. RFI yo waalo maaya. RFI. RFI yo waalo maaya toɓɓe faɗɗe. Haccu amen alaa RFI. Menen, ko Dumbuya intéresse men. Alaa wallunooɗo Alpha Condé ɓuri RFI e BBC. Ɓe, ko ɓe wonno wolde ni ko Alpha Condé, projet de la Guinée. Donc, menen ko Dumbuya men anndi. Donc, haray jama, wonɓe lan ndaarude. Sa yon hewti, wone prêt Allah ware de. Min naa mi communicant jo CNRD de. Ko kala ko fewndi Lagine tawi nouvelle no woodi, mi wi'i abonniiɗo ɗo humpitoto. Surtout si ɗa nana Pulaar. Ɗo sa abonnike ɗo, a yi'ay nafa mum. Ɗo wanaa ko yennindirte, wanaa ko wirtindirte, ko piiji ɗi anndanɗo hoore ma waɗi walla ko woni waɗde, walla ko feƴƴi, ko ɗum feƴƴata ɗo. Ko ɗum feƴƴata ɗo. Ko ɗum feƴƴata nder ɗo, ɗo. Ɗo kala ko wowlaa ɗo, a taway goonga no rewi, bindol no jokki, seede no jokki. Min penaale alaa e piiji an ɗi. Naa mi blogueur pocco pacca. Oy leer nde mi ari on mottindira e jamaa on. Ɗum non ko, hay si mi ari e 5 heures du matin, ɓe ɗaanaaki, ɓe ngannda e Paykun Saare naati, o addori, o holla on ko fewndi kon, o feƴƴa, o baka. Yimɓe ɓen heɗitoo. A waray jamaa ko mi ari on haalangol lanɗo leydi ndi, yiɗuɗaa, añuɗaa, faalaɗaa, a faalaaka, wonanɗaa, a wonanaa, yiɗanɗaa, a yiɗanaa, Dumbuya. O itti kala secrétaire généraux. Ko innetee kon secrétaire généraux, ko ɓe waɗay ɓe hari si ministre on alaa ɗon. Ɓe sikkunooɓe kañum ittetaake. Ko tuuru tuuru. On ɓen ɗon kadi o faccintinii ɓe e leydi, o yi'i ɓe merde. Yaa ɗum mbiya, o yi'i ɓe seeku. Wo ko Alpha Condé ɓe gollani, yo ɓe seeku, y a pas de réticulage. Min ƴetta nous faut jeunesse on, min meƴƴa ton. Golle e jeunesse, ɓe yo yo ŋootu, onon jannguɓe. Jooɗee ɗon e margol diplôme woy mo. Jannguɓe amen no jooɗii Faransi ɗo. Jannguɓe amen no jooɗii Faransi ɗo, o ŋootataa. Wonon hay si ko secrétaire généraux. Hootee yaltinon. Et puis, ko woɗatanmi ko ɓe jannguɓe fulɓe fof ko mi hoccu on fof mi naada e booton fero Lagine. Ka, so on alaa coggu billet avion, wowlanee lan, billahi mi soodanay on. Mbuuɗi no woodi. So on alaa coggu billet ko hooti ɗo, wowlanee lan, mi soodanay on, kono hootee Lagine. E Allah. Fulɓe no janngi haa paani. Janngi haa wili. Woɓɓe janngino haa disonti. Hi? Ey, gollon. Si pullo ɗo waɗaama, men sutenay. No en fof ko ɗon wonanɗen, ka CNT ɗon ko foninke men nge. Ɗum ɗon birdi birdi alaa. Ko mbolla noddude ɗum jemma. Allo? Allo, on jaaraama. On jaaraama. Grand na, ala. Jam tun. En tu wonda. A nodduɗaa ɗo? Alhamdulillah. Min ni? Non, mi noddiraama e fuu de, so wonaa waɗugol ma remercier, jarnugol ma rek. E, awa ɗum ɗon kadi ko buy? Na ko jantu wonɗaa? A ko jantu mi woni. Fii ma on tun weltalande, vraiment, parce que mi yidiraama na e fuu so wonaa goongaaji maa ɗi. E, ɗa yiɗimmi? Hara non ko goonga non. Ah, an kadi Allah mi yiɗe. Toujours billahi mi noddete ɗo, mais ko tan jiɗi miɗa anndi. Ko non ko goonga ma. Eyi, no, toujours hay ni jooni ko vidéo ma mi won ɗo ko après mi waɗa ma o message ɗo. Awa, awa, wakkilo ndaaru ɗon haa ka wel ma o nan. Awa, merci. Ɓe non innooɓe yiɗaa lan, an ko ɗum mbaɗiɗaa ko wiyaaɓe? Ah, donc min ɓayla vraiment ko yiɗmaami ko o mi yiɗe ma tun. Courage, wakkiloɗaa ko on tigi jon alaa hay fof si ko hokka ma, kono noon weltanagol ma ngo kadi ko buy. Ah, merci. Na min kay la yiɗu ma nan. Ok, donc ko en gooto quoi. On tanara, merci. Addooɓe siga ɗum no heewi. Ara jama, ɗo taw yennu, a onon kadi accee comporte ɗon. Ɓe yennooɓe en terteeɓe, ɓe yenna ton haa ka ɓe ronki. O anndi ko ɓe moni? Ɓe yiɗaa ɗum wowle, ɓe ittaama. Ayle ɓe ittaama. Enen ko waɗi way wowle. O yi tawe, tumbere jemma. 1 heure ni en Europe. E mottindirino 1000 personnes. Ɗum na sama kala. Na birdi birdi e tan wuto. Ko min ndaar ton, min Paykun Saare. Ko min ndaar ton. So ndaari lan, on heɓataa ko mettata on. Haa, yaahi. Lan iwro, lan salmina on. Onon mawɓe Amerik fof ɗon weltana, yo Allah ɓantu fii mon. Allah waɗu barke mon. Tan wuto non. Min kadi du'a an no jaaboo ko Allah goy. Miɗen weltani on mawɓe Amerik moƴƴa. Haray ko mi ari anndintingol on nanooɓe Pular. Ko tout simple tun ko anndintingol on. Dumbuya, lanɗo leydi ndin, ay o, ɓe hoolaaki ko kanko laami. Adde laaɓa ni o nani kappere goo ɗo wiya wonaa kanko laami. Yaa! Bonɓe hakkille ɓen. O kamɓe na Dumbuya laami. Ko mi ari tun anndintingol on. Haray Dumbuya yewti kala ko wiyetee ko secrétaire généraux. Ka Alpha Condé wonnoo ɗon, ɓe o wannoo ɓen ɗon, haray o itti, o watti non hannde ton Sule Caangel. Haray ɗum ko goonga, laaɓanii jamaa on poy, poy, poy. Mono welti, ko haccu mum, min ɗoo miɗo welti. Min si Dumbuya fuɗɗike soofinde ɓe wonduɗooɓe Alpha Condé. Itti janngo haa faɗɗi janngo, miɗo welti. Hii, miɗo wonani. Haa, ko lutti ton? Miɗo e direct, acce hakke. Min ko lutti ton, mi haccaaka. Min, mi soofintinaaka e ko hikkiti ton. Ko laaɓi kon tun, miɗo welti. Haa, so o fuɗɗike hannde, o puucini itti Alpha Condé haa ley. Je suis content. Très content. Ko lutti ton mi sokka juuɗe. Haa, ɗon, hiɗen ɗon. Haray ko ɗum mernoo ŋaalangol. Haa Dumbuya. E jaa Dumbuya yonira e wa ñamaku. Woɓɓe ita wi pere nden nde nani. Ay woɓɓe ko pereeɓe. Mi yan ñamaku de. Min hikka. O sokkay o ñamaku haa yona. Si o inni male o itti ma, a susta kadi wiide a iwaali. Hara le ɗa neeti honno? Hey, hara ɗa neetori wa bafoy. So itti ma a fuɗɗike ette ettere, a yahay kaso. Problème alaa e nder ɗum. Et puis ɗo non, si min gayni ittugol on on fow, min waɗa on kadi audit. Ɗo sikka lanni, lannaali. Jawle ko wujjuɗon kon, onon ɓe secrétaire ɓe. Hiɗon wujji jawle, hiɗon jogi oto, et puis otooje ɗon fow ranɗon. Min mi ɗaantaako. Min ko leere 2 mi ɗaanoto e nder ngurndan an ɗan. 24 heures, 2 heures de temps. Si mi ɗaanike ɗin haray lanni. Min, en tant que golle on no woodi, mi ara. Tant que, hay si mi anndike information e 2 heures du matin, hay si ko gooto ndaarimmi, mi wolla e mo. No, Dumbuya c'est mon papa kay. Ii, min Dumbuya heccalan ko ɗuuɗi goy, min Dumbuya watalan heɓude. Mi haalano, ko innde nden woni Paykun. Kono a haray on faale lan fuutennaade. C'est mon papa. Dumbuya, c'est mon père. Si ça vous fait mal, c'est votre problème. Ɗon sikkude Dumbuya no heccimmi buy. Yaw, yaw. Onon e yawre mon nden. Onon e fuuteesi mon. Awa, c'est mon père. Ya quoi? On yiɗaa goɗɗo wolina on goonga. On yiɗaa wi'ugol on yowtaama e laamu. Ah, ɓe fitti on. Dumbuya sokka peɗa. O wi kala golluduɗo e Alpha Condé a seekay. A dégageoto. Min ni ɗum wontanaara e ɗum. Ko e gooto. Hara jamaa on ko ɗum. Jamaa on ko yo wakkilo e ɗum. Min ni on, si e maayaali. Non, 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 accu ɓe. Min ɗum ɓe no e wonde baaben an. Kono ay ko ɗum faali ɗon, c'est mon père. Il est mon père. Ya quoi? Il est le papa de tous les Guinéens. C'est lui le président de la République. Tu le respectes pas, nous, on va le respecter. Et puis, c'est le libérateur. Yeah, hannde kadi, hannde kadi janngo si weeti. Non, il faut qu'on le dise quelque chose. Pour ceux qui veulent entendre, ils vont entendre. Wano groupe Sekka Arafan en fof deƴƴino. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Aduna yo muññe. Adunaaru ndun ko yo muññe. Nani? Haray ko ɗum musiɓɓe on ɓe ndarde fewndo ɗo. Mi anndintinna on tun, bandi on mooɓaama nani. Vive le libérateur, vive la liberté, vive Colonel Mamadi Doumbouya, président de la République. On ɓe yiɗaa nande ɗum. Doumbouya, président de la République de Guinée. On mo woni faalaaka nande ɗum. A moni? On mo pooɗi ko men lanca ko. Si ɗa moni, yaw tippanoɗaa Doumbouya. Non, moi, j'ai pas semé. Je vais pas dormir. Kala hawruɗo yo vidéo ɗo yo partage mo. Andi non kadi jamaa on Doumbouya yowtiiɓe dow ton moƴƴa non. Yowti secrétaire général ji ɗin foppu ka ministériel, foppu yo dégage. Ɓe mooɓu clique kalak maɓɓe on ɓe weccintinno. Hee! La Guinée, la Guinée ira famma. La Guinée fuɗɗike non hettude hoore mum. Hari mo yiɗaa wo no woni bandi. Yiɗaa wo no woni ministre. Mo yiɗaa wo ko secrétaire. Fof no faalaa laamu. Dégage to. Ƴettata bandi ko laamu men leydi. Lanni. Bandi on foppu yo seeku. Ya ekkito ɗon mécanicien yaagal. Waɗon soudeur yaagal. O nani koy ko bafo inni ko o yaa yeeygol teewu. Vive Doumbouya. Si mi heɓii ɗo commentaire ji 10, winduɗi vive Doumbouya, waynondiren. Fop commentaire ji 10, hino ɗo ko yata 1000 personnes. Faala ɗo winda non mi vive Doumbouya, 10 commentaire, min nan au revoir. Bandi on foppu yo seeku. Ha? Honno woni ɗum? Hannde kadi secrétaire ji général no jooɗi e salon mun no ndaara RTC. Yaay waɗo rediffusion journal on. Eno ɗo do ko Doumbouya wi yo dégasi on ton. Tawa kay laamotooɓe leydi ndin. La jila. E Allah. Ndeysaan. Oh, no weli. Ɓernde an no welti. O pourquoi? Ey ɓe lanndito o pourquoi limosiiɓe? Pourquoi lanndoto ɗon? Doumbouya, c'est l'espoir de la Guinée. C'est notre espoir. Ko hakkille amen nde woni Doumbouya. Doumbouya, c'est notre esprit. C'est mon esprit, quoi, qui est Doumbouya. Hakkunde Allah. Ey jama. E ko, ina ɗo de décret wingi. Lanɗo leydi ndin ni. E Allah. Doumbouya. Doumbouya ira famma. Hakkunde Allah. He. Ni, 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 ni. Si miɗo faala janngo ni mi tippoto la Guinée. Tranquille. Kono na ɗum woni l'essentiel on. No woodi combat ji meeloyteeɗi international. Men meeloyay. Men meeloyay ɗi. Vive président Cellou Dalein ko lutte contre Alpha Condé. Vive Doumbouya. Ko ɓe ɗiɗo woni fii leydi ndin. Ko Doumbouya e Cellou Dalein. Luttu e foyo paako. Seeku leydi. Vive Doumbouya. Epe merde. Yimɓe ɓen no sikkude ko yo wonu birdi birdi. Doumbouya, Dumbi si so. Non. Très content de vous, chers abonnés. Très content de vous. Très, très, très content de votre programme. CNRD, ka ɓe arno ɓe taƴini deedi yimɓe ɓen taw. Ñallal gootal, Conakry fof nantondiri, waɗi hek. Woni tout à court. Donc, c'est ça. Min ɗo Doumbouya miɗo weltani ma, billahi. Mi yalta ko mettirta mi. Yiɗu ma ha. Fii ma on, j'aime beaucoup. J'aime beaucoup fii ma on. Hakkunde Allah. Kala ko waɗɗa, miɗo wonani. Metti lawo sa ƴetti yimɓe Alpha Condé ɓen a watti nder ton. En tant que ɗa raɗaade ɓe, miɗo kellande ma. Weccin ɓe haa ɓe nantondira. Beppiɗaa ɓe haa ka ɓe wontiri wo foppu nana. Puucin yimɓe Alpha ɓen. Ko min wowlan ma ɗum. Min ɗo sa landike lan conseil, weccin ɓe haa itta ɓe laamu. Kala ka annduɗaa ɓe laamori, hay préfet, hay ɓe woni chef quartier, ittu ɓe. Beppin ɓe haa ɓe jawɗa. Puuci, sa jaɓi kadi naadu ɓe formation, weccinaa ɓe haa ɓe nantondira. Hay wowlooɓe innde Alpha Condé. Ka ɓe wontiri o e nder leydi la Guinée ndin. Paacin ɓe haa! Miɗo wonani. Min ɗo miɗo faalaa ya beebinanan ɓe. Ɓe yimɓe Alpha, feetinkiniiɓe. Beppin ɓe haa! Gooto lanndotaako ma, ñaawoore alaa yeeso. Haray foppu no weltani ma. Hay Chinois ɓen. Yimɓe Alpha Condé ɓe sanangiiɓe. Beebin ɓe haa! Ko ɗum mi wowli. Si metti goɗɗo yo wartu. Yo puucin on, hay on alaa hakkil. Yimɓe ridiculeɓe. Yimɓe ɓe yiɗaa yo leydi ndin sansu. So hendike on, ɓe pin on haa ɓe yimɓe Alpha Condé. Jooɗee ɗon, on wi'ay ɗo vive Kasori Fofana, ɓe yaa ɓe wara mo ɗo. Winnduɗo ɗo vive Kasori Fofana, ɓen capturay compte ma, mais na Dumbuya no jonnu, Kasori Fofana no jonnu ma mbuuɗi. A anndaa hay fus. Yeah. Merci beaucoup. Haray ko ɗum mi ari non wowlangol. Merci Vasto. Mo windi ɗo vive Kasori Fofana. Men montay dossier hoore ma. Men inna Kasori Fofana no halfin ma mbuuɗi. Ɓe yahan ben ma e. Ɗa anndi le min. Si min ni Kasori Fofana no halfini goɗɗo mbuuɗi, haray nen ma e baaben ma gaynaali. Ñande kala mi goɗɗo no commenta ka page an ɗo. Ñande kala mi goɗɗo no commenta ka page an ɗo, vive Kasori Fofana. Ko billahi wallahi tallahi. Mi ƴettay compte ma o. Min yaltina dossier preuve Kasori Fofana no jonni nen ma e baaben ma mbuuɗi. Ɓe darni galle si baaben ma no mari. Min naɓa ton, min holla ɓe. Si baaben ma no mari galle walla nen ma ara perdi. Hee! Onon on anndaa ko mi woni kon dangereux. Ko hakkunde e Alla. Mo windi la Guinée ɗo, vive Kasori Fofana. Si min montata kaydiri e hoore ma, min wi'a baaben ma e neene ma, Kasori Fofana no halfini ɓe jawdi, ko mi ɓii fattu. Ko an ɗon mi haalanta ma, on anndaa fus. O sikki ɗon huɗa. Kala yaltuɗo ɗo waɗi problème ji e hoore amen. Goɗɗo yaltiɗo escrocjo fii intérêt mum. Windi ka page an ɗo, vive Kasori Fofana. Ko hakkunde Alla, sa yiyata conséquence on ka, et puis so on perdi galle mon ɗen, haray a perdi goy. Et puis le ka mi fallata ma ton galle mon ɗen daɗata. Ay min e Kasori Fofana darni ɗe halfini baaben ma. An dala woni, ko politique wona. Hii, sa ati gele politique liɓi ma suudu, haray a perdi, perdi poso. Hara non, wana faux compteuji ɗin goy, ko hara ko vrai compte, hara mo naati ton, wawete localiser. Hara na ɓe waɗoɓe compteuji ɓe ala profit, hara na ɓe waɗoɓe compteuji ɓe ala ɗuma. On annda lan woni. On wi'i ɗon huɗa, kono en huwondiray. On annda fus. On annda e fus, jokke tun. So on jokkii men, mi hollay on ko hilno ɗon. Ñande nanda ɗo suudu baaben ma ari sirama Kasori Fofana darni ndu. Hara heɓi ko, a yaltay non on suma inna vive Kasori Fofana. O, jama e. Min si ɓe fijiri lan, mi jonnay ɓe ko ɓe hilno. Ko document e, et puis, habbe mi holla on document façon ko min holla. Oyi, ko ni mi waɗirta ɗum e enveloppe uji avec des preuves. Winda, aray galle baaben ma ɗen a perdi ɗum. Kono laaɓantama, si ka ɓi ben ma windutu ɗo vive Kasori Fofana, ayiyay. A annda lan woni, min ko mi très dangereux. O wati arde jiiɓon men, jiiɓiton men, jiiɓon men, jiiɓiton men, e hoore fenaande, ɗum marsata. On suma annda qui je suis. Si tawi ɗa hooli hoore ma, waɗu compte ma normal. Wi'a vive Kasori Fofana ndaara. Ko watta ko. Min na ala ala goy, na sombere yagal, na jooɗagol ɗo waɗa birdi birdi. Si ɗa hooli. Ha. On annda fus, on annday. Galleeji buy men winnditoyay ɗo. Kon woni siga ɗum, yinkoy. Kasori Fofana ko woni sabu yimɓe munca kon foppu wara. Ɗum harnaali on. Si mi yi'i goɗɗo no winndita ka page an ɗo, vive Kasori Fofana. Ayay ko Allah maran maako. Allahu akbar. Hay kanko do o yaltaali o wowli fii hoore makko. Ayan haray ɗa hooli ala hakkil, hiɗa feeti. Ko Kasori Fofana huli kon a suusanay mo ɗum. Jooɗe ɗo yon Kasori Fofana sen Guinée. Jooɗe, min naali goy ɗum, min ko mi wi'i. Ko mo wi'i ɗo vive Kasori Fofana, ayay. Si mo faala hara ko Jakarta o jeya, walla Burkina, ɗum na accu am. Yo, ko mi wi'i mo windi ɗo ka page an ɗo vive Kasori Fofana, si mi repéri compte ma on. Min localisa tawa min anda ko hombo woni famille ma. Min anda si ben ma no mari galle walla bien. Min winda ka galle baaben ma ɗon, ko Kasori Fofana darni ɗe. On suma ayiyay. Andi no, tanke a waɗali ɓe a holtako. Ɗa hutiti fii an ha, haray ɗa hutiti. Kono, testu ndaara. A anday ko ñaande baagi ñaaɗi kon. Mi sokka juuɗe ɗum. Yee, yimɓe ɓen no sikkude no feeti. Haray ko ɗum. Miɗa weltani ma Dumbuya. Ay ko min wolan ma o a waɗay. On tanara. Et je vous souhaite bonne soirée. Au revoir. Ko ɗum mi arno ŋaalangol. Bye bye. Piiji ɗin jama he, jama. Yimɓe Guinéen ɓe. Ndaare la moƴƴa. Na ko wowi kongoy. En sansi, jooni mo ari inni an merday men, men jonnete ko hilnoɗaa men feƴƴa. Ko ɗum woni nder to. Hannde kadi kala arɗo ɗo wi an merday. En ɗaɓɓitay mawɓe on tigi ɓen sikka ɓe Lagine. E regilen kontuuji maɓɓe ɗin. Si a noddii ɗo ɓiɗɗo ma e galle maa ɗen, a laamu ngun arii ɗo, ɓe ko Kasori Fofana jeyi. Haray año. Bye bye. Je vous souhaite bonne soirée et je vous embrasse.